Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi nazzalal furqan ala khairil anam sayyidil anbiya wal mursalin faj'alahu hudan wa rahmatan lil alamin wa ja'ala alfadhahu bustanan lil usyaqi wal ashiqin wa ja'ala ma'anihi rawdatan li ibadihil muttaqin wa ja'alahu shifaan wa mau'izatan lil muslimin wa syafi'an lil mudhnibin. Wassalatu wassalamu ala man syarrafahu wa 'azzamahu ala sairi makhluqatih sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi zayyana akhlaqahu wa ahwalahu wa af'alahu bil Qur'anil Karim hatta qala Allahu fi haqqih wa innaka la'ala khuluqin 'azim fa'azim bihi summa a'zim bihi min khuluqin takhallaqa bihi sayyidul mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumiddin. Ahsin bil qail haitsu qal zayyinu aswatakum bil Qur'anil Karim. Amma ba'd. Ngarsanipun panjenenganipun Simbah Kyai Haji In'am Afaq Al-Hafidh, panjenenganipun Kyai Haji Muhammad Mahfud Harir Al-Hafidh, panjenenganipun Kyai Haji Nasrun Ni'amullah Al-Hafidh, panjenenganipun Kyai Haji Muhammad Asyik, panjenenganipun Al-Habib Abdurrahman Asgaf, panjenenganipun Habib Yasin, sedaya rama-rama yai ingkang dalem boten saged nyebat setunggalipun, atallallahu umurahum wa matta'ana bi baqaihim amin Allahumma amin. Sedaya putra putu wayah saking panjenenganipun Simbah Raden Kyai Haji Mahfud, saking panjenenganipun Simbah Kyai Haji Muhammad Harir, sedaya pengurus pengasuh pondok pesantren Bustanu Usyaqil Quran, sedaya para santri putra putri, sedaya para wali santri, hadirin hadirat, utaminipun para pejabat pemerintah, utaminipun Bapak Wakil Bupati. Alhamdulillah sonten niki kita saged sowan sareng-sareng wonten ngarsanipun Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Simbah Kyai Haji Raden Muhammad inggih rama saking Simbah Kyai Haji Harir. Dalem kadawan dawuh sowan mriki sepindah dalem niati menghapus kesalahan dalem ingkang wekdal khaul Simbah Kyai Haji Muhammad Harir dalem kadawan dawuh sowan mriki ananging wonten udzur kaleres dalem tindak umrah. Dados dalam sowan mriki nyuwun maaf ugi takriman wa ta'ziman nderekaken dhateng sedaya putra putu wayah saking panjenenganipun Simbah Kyai Haji Raden Muhammad.
Menawi wonten ing Kudus menika wonten istilah Raden niku ageman kangge priyantun ingkang gadah silsilah dugi Rasulullah ananging putus putri. Dados wonten Syarifah dipun nikah Akhwal, lajeng putra menika nyebatipun Raden menawi kakung, menawi estri nyebatipun nganten. Niki istilah wonten Kudus. Dados dalem yakin bilih Mbah Muhammad nggih Raden kados ingkang istilah wonten Kudus kala wau. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Allah Subhanahu wa taala mulyakaken makhlukipun khususe ingkang nami manusa, khususe tiyang mukmin, langkung khusus malih ummatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa bentuk takrimahipun Allah kangge manusa? Setiap kurun waktu Allah ngutus nabi. Setiap nabi dibetani buku pedoman, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buku pedoman ingkang nami Al-Qur'an. Al-Qur'an kalamullah Al-Qadim bila harfin wala sautin wala taqdimin wala takhirin. Menawi dipun tulis wujude kados ingkang sampun dipun cetak, menawi diucapaken suwantene kados ingkang sampun kita pirengaken. Ingkang kitab niki sebagai pedoman hidup kados pundi supaya manusa niki mangke ngasek sedo tasih netepi dateng fitrahipun manusa. Fitrahipun manusa basa Indonesianipun nalurinipun manusa niku amal agami. Pramila manusa disebut Abdullah, hamba Allah, artinya makhluk yang harus siap mengabdi kepada Allah. Maka manusia yang berhasil adalah manusia yang mampu menyelesaikan hidup dalam mempertahankan Abdullah. Itulah manusia yang sukses. Karena apa? Tidak ada sifat manusia yang lebih mulia, lebih hebat melebihi Abdullah. Pramila nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun tangkleti dening Allah, ba'dane Allah nangkleti Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Pertama ingkang kadawan dawuh Nabi Ibrahim, ya Ibrahim man anta? Faqala ana khaliluka ya Rabb. Wa ya Musa man anta? Faqal ana kalimuka ya Rabb.
Wa ya Isa man anta? Faqal ana ruhuka ya Rabb. Wa ya Muhammad man anta? Ana abduka ya Rabb. Ketika Nabiullah Ibrahim ditimbali Allah, Ibrahim awakmu sapa? Kula kekasih panjenengan. Gelar yang diberikan oleh Allah dinampakkan oleh Nabi Ibrahim. Khalilullah. Apakah Nabi Ibrahim sombong dengan itu? Betul. Tidak ada Nabi sombong. Jangankan Nabi, seorang wali kalau sombong maka akan dicoret dari buku para aulia. Ya, maka banyak wali yang gugur dari makom wali, dicoret oleh Allah, akhirnya mandek pada tingkatan wali murid. Tidak bisa naik karena banyak yang sombong, sering suudzon sama Allah, sering menentang Allah. Apalagi kalau diberi kesempatan punya jabatan tinggi, sering dia membuat kebijakan yang menentang Allah. Banyak orang ketika dikasih jabatan tinggi maka dia menyaingi Allah. Setiap dia bikin kebijakan Allah dilupakan, mengadakan rapat Allah tidak diajak rapat. Bagaimana satu negara bisa tentrem kalau yang punya bumi tidak pernah diikut sertakan dalam setiap rapat negara itu? Kita membahas ekonomi, yang membuat ekonomi lancar tidak pernah diikutkan dalam rapat sidang ekonomi. Kita membahas kerukunan umat, yang punya umat, yang membuat umat tidak pernah diikutkan dalam rapat membahas tentang umat. Kedamaian apapun, kenapa yang membuat ini semua tidak diikutkan dalam sidang? Ya, coba kalau seandainya sidang di negara itu dibuka dengan Al-Fatihah, di hadrah itu Rasulullah, semua para wali yang datang ke negeri Indonesia ini, insya Allah akan lain hasilnya. Apakah Nabiullah Ibrahim sombong dengan menyebut pangkat yang diberikan oleh Allah? Tidak. Tapi beliau dalam konteks tahaddus bin ni'mah. Nabi Musa ditanya, man anta ya Musa? Ana kalimuka ya Allah. Beliau mengambil dari wa kallamallahu Musa taklima, sebuah penghormatan besar dari Allah kepada Nabi Musa, di mana diberi kesempatan untuk mendapat firman-Nya langsung dari Allah tanpa melalui malaikat Jibril. Setelah Nabi Musa mendengarkan sabda Allah langsung, sampai beberapa bulan beliau menutup telinga beliau karena setiap mendengar suara ini rasanya mau pecah kepala, saking jeleknya suara itu. Nabi Musa pun tidak sombong, beliau dalam konteks tahaddus bin ni'mah. Nabi Isa, wa man anta ya Isa? Ana ruhuka ya Allah. Saya adalah ruhmu ya Allah. Dan di sini banyak yang salah faham. Ruhullah itu idhofahnya bukan bimakna ba'di, idhofahnya bukan idhofah bayaniyah, tapi idhofah lit tashrif. Ruhullah di sini faedah dari idhofah tashriful mudhaf bisyarafil mudhaf ilaih. Jadi jangan difaham ruhullah adalah ruhnya Allah yang untuk menciptakan Nabi Isa, akhirnya Nabi Isa dianggap anak Tuhan. Ada idhofah yang bimakna ba'di, itu apa itu? Tangannya Zaid, tangan sebagian dari tubuh Zaid ya.
Itu apa itu? Itu rumahnya Ali, rumah yang dihai oleh Ali. Itu siapa itu? Itu supirnya presiden. Bukan sebagian tubuh presiden itu berupa supir, tapi supir yang mulia karena diisnadkan pada presiden. Begitu ada supir datang, sampean jengguk, supir, supir piye? Supir tapi supire presiden. Supire presiden itu naik kali Pak Bupati Mulyanti. Oh, gajine Pak Bupati paling kan 50 juta. Betul enten. Letang-let wakile. Tapi naik supire presiden 2 kali lipat gaji bupati. Pangkate ndak cukup dengan letnan kolonel, ndak cukup dengan kolonel. Itu supir presiden. Jadi idhofah supire presiden itu idhofah lit tasyrif. Nggih. Wonten idhofah niku macam-macam. Untuk idhofah lil istighraq wonten. Begitu sampai pertanyaan pada Rasulullah, "Waman anta ya Muhammad?" "Ana abduka ya Rabb." Saya hambamu wahai Allah. Lebih hebat mana tawadhu dengan tahaddus bin ni'mah? Lebih hebat tawadhu. Maka ketika Allah memanggil beliau di satu makom, di mana makom ini Allah tidak akan pernah mengizinkan kepada makhluk selain Rasulullah. Apa panggilan untuk Rasulullah? Abdu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Di ayat ini yang hebat, betul-betul hebat, kalimah abduhu. Yang kedua ditutup dengan innahu huwas sami'ul basir. Ada ulama yang membuat rujuknya dhamirhu ini kepada abdi, bukan kepada Allah. Innahu, bahwasanya hambaku ini, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwas sami'ul basir. Ya, ini nak corong ilmune Mbah Yai Harir. Di situ ada inna, di situ ada huwa, di situ pakai khobar ma'rifat. As-sami'ul basir. Taukid inna, taukid huwa dhamir fasl, dan ma'rifatnya khobar. Sungguh ndak ada lain, hanya Muhammad yang Sami'ul Basir. Peristiwa Isra Mi'raj menunjukkan kehebatan beliau di dalam memandang sesuatu, kehebatan beliau di dalam menangkap melalui pendengaran beliau. Maka ulama ini ada yang berani menafsirkan hu ini rujuknya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ndak innahu huwas samiul basir? Beliau berjalan dengan kecepatan melebihi kecepatan suara, tapi mampu melihat semua yang dilintasi. Beliau mampu mendengar semua yang didengar. Semua yang ada suaranya, beliau sempat mengingat semuanya. Innahu huwas sami'ul basir. Maka ada ulama, sahibus sifatil kamaliyah haqiqatan huwallah, wa sahibus sifatil kamaliyah majazan huwa laisa huwa illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah innahu huwas sami'ul basir. Dari ayat ini
dalem badhe matur tenggene bi abdihi. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Maka ayat yang tertulis di depan kita di background summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Baru ibadina saja niku sudah hebat. Artinya orang yang mampu mempertahankan sifat Abdullah sampai wafat masih dikasih alladzina astafaina. Artinya Al-Quran Allah tidak akan pernah memberikan kepada orang yang tidak pilihan di mata Allah. Allah tidak akan pernah memberikan Al-Quran kepada orang yang tidak benar-benar hebat di mata Allah. Kalau toh seandainya kita baru mampu menghafalkan kalimahnya, maka orang ini adalah pembawa kalimat terbaik yang ada di muka bumi, karena itu kalamullah. Apalagi menawi ngantos memahami nopo maknanipun. Nggih, mergo kalamullah niku bandingane kalih kalam sanese padha karo bandingane Allah dhateng makhluke. Mulane mujarradut tahaffuz, mujarradu hifdzil lafzi niku sampun merupakan keistimewaan ingkang ageng. Akan lebih tinggi lagi menawi saged hifdzul ma'ani. Mulane Romo Yai pundi-pundi setiap dalam pondok pesantren mesti ono pondok pesantren sing hifdzul lafzi, ba'da hifdzul lafzi wonten hifdzul ma'ani. Hifdzul ma'ani niki ingkang kasebat-sebat bustanu usyaqil asyiqin utawa bustanul usyaq li rabbil alamin. Jadi para ulama-ulama niki lek sampun maos Quran begitu ningali maknane raose niku nikmat bagaikan orang yang sedang jalan-jalan di taman yang indah. Nggih, mulane nuwun sewu kula jenengan sing rawuh niki kapan maca Quran kok kepengen libar. Ndak ada kesenangan untuk membaca, mergo napa? Ndak paham Al-Qur'an. Masa ada orang masuk taman kok pengen cepat-cepat keluar? Non? Ada ndak orang masuk taman cepat-cepat kepengen keluar? Ndak ada kecuali orang sakit. Ya, saya mau berak, saya mau kencing dulu, saya mau ini sudah ndak enak semua, jalan ndak enak, kakinya asam urat. Ya, maka cepat-cepat keluar dari taman, sudahlah saya mau tidur. Inilah Al-Qur'an. Maka namanya bustanul usyaq. Bustanul usyaq itu taman bagi orang-orang yang merindukan Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maka Allah memulai memuliakan hamba ini pertama kali dikenalkan tentang Allah dan Rasulnya. Inggih menika dua kalimah, di mana dua kalimah ini sebagai syarat utama yang orang tidak akan disebut sebagai muslim dan mukmin sebelum mengucapkan dua kalimah. Ada seorang ulama yang mengharuskan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ada ulama yang cukup dengan muradifnya a'lamu an la ilaha illallah wa a'lamu anna muhammadar rasul. Ada ulama yang menyukupkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Para ulama ahli tasawuf membuat istilah yang beda-beda tapi intinya sama. La ilaha illallah niki disebut-sebut tahqiqul ubudiyah, pembuktian 100% bahwa kita ini hamba Allah itu harus memahami tentang la ilaha il. Para mila disebat-sebat tahqiqul ubudiyah. Seorang ulama ahli tauhid menerangkan la ilaha istighna illallah iftiqar. Ahli tauhid, ahli tasawuf, la ilaha takhliyah illallah tahliyah. Ahli tarekah, la ilaha nafi illallah isbat. Sami male ahli tasawuf, la ilaha narudz dzikri illallah nurudz dzikri. Dalem badhe matur sawatawis, la ilaha nafi illallah isbat. Nafi artosipun menafikan semua selain Allah dari dalam hati, illallah isbat menetapkan hanya Allah di dalam hati. Lah pramila kula niki wau derek remen mireng Bapak Wakil Bupati nyampekno bilih Demak badhe wonten jalan napa? Tol nggih, jalan tolku Siratal Mustaqim. Lan jipuke tole tok. Siratal dijipuk tole tok ndung dadi napa? Jalan tol. Padahal jalan tolku jalan bebas hambatan. Islam itu jalan yang bebas hambatan, lurus, tidak ada bengkoknya, tanpa hambatan. Maka siapa yang melewati jalan tol, dia akan lebih paham tentang filsafat Islam, karena filsafat Islam itu jalan tol. Nggih, jenengan lek teng Jakarta kok lewat tol langkung cepet nopo langkung dangu. Tapi lek jenengan mundut alternatif, wonten jeglongan, nggih. Sama niku dalan berlubang pirang-pirang. Tasik mboten bahaya, Pak, jalan berlubang. Paling-paling lek wonten mobil kejeglok ngasih potol ngono mawon. Sing bahaya iku nek wis kathah lubang berjalan. Bahaya niku. Nggih. Winginane teng jalan lingkar Demak nggih lumayan kathah niku. Lubang berjalan. Tapi nek jalan berlubang tesik mboten masalah niku nggih. Diundangake slender mawon sekedap beres. Tapi nek lubang berjalan niku sampean undangno sapa? Non, dateng mriki. Kula nagih janji ternyata terlaksana nggih. Alhamdulillah dalam muadaah kali Pak Kapolres Demak, ketika itu beliau menjanjikan setiap truk yang parkir di jalan lingkar akan ditilang. Alhamdulillah sekarang sudah hilang. Tapi mulai ada bangun lagi 1-2. Ya, ini info untuk Bapak Wakil Bupati. Karena saya tukang keluyuran tadi paham. Jalan lingkar Demak ini sudah mulai ada lagi itu, Pak. Bangunan-bangunan kecil-kecil itu nanti akan banyak lubang berjalan ya. Setiap ada kemajuan pasti ada pergeseran, karena manusia tidak bisa membuat. Kalau ada jalan tol dibikin, artinya harus ada gunung yang siap dihancurkan. Leres nggih?
Mundute saking pundi lemahe? Gunung. Nggih. Korale saking pundi? Gunung. Semene saking pundi? Gunung. Mongko gunung niku patoke bumi. Nggih. Nek ana kemah patoke dicopot, suwe-suwe ambruk mboten? Ambruk. Lek ana gunung dicopoti, suwe-suwe ambruk mboten? Mulane kiamat teko angger gunung wis do mlaku. Wa idzal jibalu suyirat. Sak mangke gununge dereng mlampah ning pun dilampahno, dimuat truk. Mulane cara Mbah Maimun wa idzal jibalu suyirat nalikane gunung-gunung diwadahi truk. Sayaratun mobil suyirat dimobili. Dipindah ring jalan tol. Mongko manusa ora sadar hancurnya gunung menyepatkan datangnya kiamat. Mulane alat sing dienggo nglebur gunung jengene bego. Bego iku maknane goblok. Lho wong gunung iki patoke bumi kok mbok kedhuk. Sing ngedhuk bego jengene goblok. Mulane mbugahe perbegoan iku urusan goblok-goblokan. Nggih. Manusia itu ndak bisa membikin. Lek ndamel tol mesti ngeduk liyane. Nggih. Ndamel reklamasi pulau ngeduk liyane. Dan pasti akan membawa dampak niku mesti, Pak. Benten lek Allah. Allah iku orang ngrobah, gawe anyar, nggih napa mboten? Lah manusa apa iso gawe anyar? Maka di setiap perbuatan manusia yang di situ menampakkan kehebatan, di balik itu pula Allah menampakkan bodohnya manusia. Leres mboten? Jenengan nate nyepeng kalkulator. Nate. Sing nyiptakno kalkulator niku insinyur napa bakul telo? Insinyur niku pinter nopo bodoh. Ning begitu nyiptakno kalkulator, kalkulatore dadi langsung Gusti Allah ngetokno bodhone insinyur. Karena insinyur ketika diadu dengan kalkulator kalah cepat. Nggih napa mboten? Insinyur sing menciptakan kalkulator sampan bedheki 19 ping 7 dibagi 17 ditambah 1 juta dikurangi 200.000 dipengno 29 dibagi 34. Kei wektu setahun ora iso jawab. Mergo wis lali. Ya wis lali nek jawab ya. Tapi kalkulator 17 dibagi 23 dipengno 100.000 ditambah 1 juta terakhir cetet jawab. Cepet pundi kali insinyure? Anak ngono pinter ndi kali kalkulatore? Jadi manusia itu begitu menampakkan kesombongannya, Allah langsung menunjukkan kehinaannya. Kita mampu menciptakan jalan tol, tapi sebetulnya kita menghancurkan gunung. Leres napa mboten nggih? Maka di dalam konteks la ilaha illallah, jangan masukkan selain Allah di dalam hati kita. Allah yang kita masukkan. Yon sewu, kita niki terkadang tertipu dengan sabab, nggih. Karena apa? Karena Allah setiap membuat sesuatu dibarengi sabab. Sehingga manusia ini terlena tertutup sabab. Lah sabab ini yang diagung-agungkan manusia, sehingga kita lupa siapa yang menciptakan sabab. Mergo saking kulinane mripat iku ngeti, angger ana wong ngelu diombeni bodrek kok waras. Lho kok sing dilem bodreke. Padahal hilangnya ngeluh dengan masuknya bodrek niku mboten sareng. Allah ngicalno ngeluh karo mlebune bodrek mboten padha.
Cuma setiap Allah ngicalno ngelu dibarengno mlebune saking kulinane mripat ngeti terus nyimpulno. Hebat Butrek. Non. Dan kalau ini diterus-teruskan akan menggeser nilai keimanan manusia. Maka manusia terkadang mentuhankan jabatan, mentuhankan uangnya, mentuhankan orang lain, mentuhankan benda, mentuhankan materi. Mergo napa? Supe di belakang sabab ada yang bikin sabab. Ayo cara Mbah Yai kuno. La ilaha illallah niku le maknane gampil. Gusti Allah iso ngilangno ngelu kelawan budrek. Gusti Allah iso ngelangno ngelu tanpa budrek. Gusti Allah iso gawe wong ngombe budrek ngelune ra ilang. Gusti Allah iso wong bar ngombe budrek malah mati lho. Nggih niku kon bulan baleni. Nggih. Gusti Allah iso gawe wong wareg tanpa dahar. Gusti Allah iso gawe wong wareg mergo bar dahar. Gusti Allah iso gawe wong dahar ning ra wareg-wareg. Nggih. Gusti Allah iso gawe bar dahar napa mati. Niku kon bolat baleni terus. Nggih. Maka beda, Pak. Dengan alladzi aurasna min ibadina. Niki beda, Pak. Summa aurasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Alladzina astafaina niki beda, Pak. Beliau adalah ketika melihat nasi, beliau tahu bahwa di belakang nasi ada kekuatan Allah. Beliau melihat kambing, di belakang kambing ada kekuatan Allah. Maka beliau setiap habis makan yang dipuji bukan nasinya, tapi yang bikin nasi. Niki beda, Pak. Coba kula jenengan dahar sate empuk inuk sing dilem napa? Satene nggih. Wah, sate kok enake ngene lho coba. Lho kok lali sing gawe wedhus. Tapi beliau ini setiap dahar sate alhamdulillah. Nomor 1 yang bikin wedhus. Alhamdulillah. Isi minum. Alhamdulillah. Jadi yang diingat itu bukan air jeruknya, bukan air jahenya, tapi yang bikin jahe. Ini alladzina astafaina. Karena beliau mampu menerapkan dari arti la ilaha illallah. Di situ ada tahqiqul ubudiyah. Menawi sampun ngoten nuwun sewu badhe ngawur boten wonten, boten wantun mergo tenggene la ilaha illallah ana sifat sama basor. Nggih, badhe korupsi boten wantun, badhe khianat boten wantun. Coba lek boten memahami la ilaha illallah, jangankan hanya digembok, dimasukkan dalam rekening dengan sandi yang rahasia, pakai password segala macam keamanan masih bisa diterobos. Leres napa mboten niki? Non. Tapi beliau yang alladzina astafaina niki nuwun sewu dhuwit tengok-tengok nok dalan 1 triliun sekalipun karena bukan milik beliau tidak akan menyentuh. Leres nggih? Karena apa? Dia tahu. Jangankan hanya dikurung di dalam satu kamar yang dimana semut saja sulit untuk keluar, tapi bagi orang jahat dia akan masuk. Tapi bagi alladzina astafaina tidak akan berani. Ya, monggo zaman samangke niki kita pun mirsani nggih. Nggih mirsani, nggih mireng, nggih wah masyaallah. Ngantos rame ning kados ngeten donya niki nggih. Maka di la ilaha illallah niki pertama untuk pembuktian tahqiqul ubudiyah kedah wonten taghyirul yakin. Taghyirul yakin minal makhluk ilal khaliq. Harus melubah pola pikir dan keyakinan yang tadinya dari makhluk pindah kepada Allah.
Nuwun sewu ingkang rawuh teng mriki sedaya termasuk kula. Lek duwike kathah ayem napa mboten? Nek kedhik sumpek napa mboten? Iki artine kita dereng paham la ilaha illallah. Nggih napa mboten? Napa sebabe nek duit kathah kok ayem? Apakah ada kemampuan untuk uang menolong kita? Kata ulama ahli tasawuf, orang terbodoh di muka bumi adalah orang yang mengandalkan benda mati. Wong sing ayem nang duit. Manusia adalah makhluk hidup, uang adalah benda mati. Bagaimana ada makhluk hidup mengandalkan benda mati? Sampai takokno wong paling goblok mohon keliru. Ada makhluk hidup mengandalkan benda mati. Loh, uang kan bisa menolong saya untuk ini, itu kelihatannya, tapi hakikatnya tidak. Maka satu saat Allah menunjukkan di mata kita dan memberi kefahaman kepada kita. Di satu saat kita yang menolong uang, bukan uang yang menolong kita. Lek pun wonten banjir niku menusane ditulung duit, tah duwike ditulung manusa. Coba. Niki la ilaha il. Maka ulama ahli tasawuf membagi tawakal bi'tibaril mutawakkal alaih arba'u khisal. Orang bertawakal dilihat dari sisi sesuatu yang ditawakali itu ada 4. Yang pertama ajhalul jahilin kata ulama. Orang yang paling bodoh yaitu orang yang bertawakal terhadap benda mati. Dia ayem kalau punya pistol, kita ayem kalau punya uang, kita ayem kalau punya beras, kita ayem kalau punya obat, punya budrek, punya penurun tensi. Ini kata ulama ajhalul jahilin. Karena ada makhluk hidup mengandalkan benda mati. Yang nomor 2, nggih tasih bodoh ning wis rodok pinter. Orang yang tawakal kepada orang lain. Lho Pak, kowe iki jare ape mantu kok ora ndek duit, ora masalah angger Pak Kaji je urip. Gampangan Pak Kaji nek karo aku sugih lomo. Padahal Pak Kaji sugih, Senin sugih, Selasa bangkrut, saged mboten? Selasa lomo, Rebo medit, saged mboten? Napa malih zaman akhir wong lomo iku perlu dipertanyakan. Gitu nggih. Sampeyan ana wong kok angger sithik ngeteri dhuwit sampean eling-eling sik, teliti sik. Biasane nek arep mergo anake sampean ayu ya mergo liyane. Mulane ngendikane Mbah Yai, wong iku cung wangger ngedum duit dalam jumlah besar, iku nek ora wali ya ora duwite dhewe. Ana wong kok ngedum duit wong sak kabupaten, wong siji 50.000, iku nek ora wali ya ora duwite dhewe. Nggih? Lho wong sak kabupaten kok didumi duit wong siji 50.000. Iku anane pendak napa? Lah nek wis muni calonan niku duwike dhewe ta mboten? Mboten. Oke kok ngerti Kang, aku tahu dadi tim sukses. Mulane wali niku hebat. Tapi nek wali kota ora hebat. Wong ngedum duwe ya ora duwike dhewe. Agak pinter tapi masih bodoh orang yang tawakal kepada orang lain. Sudah mendekati pinter tapi masih ada kebodohan sedikit. Orang yang tawakal terhadap diri sendiri. Lho Pak, urung didik iki wis karek seminggu lho hajate. Tenang, angger aku urip. Aku ora percaya karo kaji sugih. Diutangi warur-warur babarane terakhir njaluk imboh. Aku ora percaya karo jeragan, ora percaya karo jeragan ae. Aku pede, saya percaya diri sendiri. Angger aku ijeh sehat, insyaallah hajat lancar kabeh.
Dia tidak tahu kalau ini sehat besok pagi mati, sakit betul. Orang yang paling cerdas adalah yang mengandalkan Allah Subhanahu, karena Allah kaya raya, Allah tidak bakhil, Allah tidak pernah lupa, Allah tidak pernah bangkrut, Allah tidak akan mati. Maka siapa yang mengandalkan Allah, dialah orang yang sukses. Ngeten niki ngertos nggih, kula nggih ngertos, ning nglampahi angel napa mboten. Tapi alladzina stofaina saged. Mulane mboten gemen-gemen tiang didekei Al-Qur'an kalih Allah niku. Summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Leres nggih. Niki Allah Subhanahu wa taala. Lek sampun wonten taghyirul yakin minal makhluk ilal khaliq, kedah wonten al yakin bil a'malid bi a'maliddin, intiqal ila a'maliddin min a'malid dunya. Kita harus mampu merubah pola pikir, berpindah untuk beramal agama, meninggalkan amal dunia. Niki kadang ngoten sing salah paham Pak. Lah terus rak mbugahe lintu. Nah, terus gak mangan, mboten. Tetap kerja, yang pemborong biar borong, tapi borongnya dalam rangka ibadallah, menjadi hamba Allah. Nek entuk duwe aja nggo ngebosi wong mendem. Nggih. Bagi yang bupati tetap bupati, jangan bikin kebijakan yang menentang Allah. Nggih, sing andane bupati jalankan instruksi dari bupati selama tidak menentang Allah. Nggih, sing damel pakaian bikinlah pakaian yang tetap seperti apa yang telah kita lakukan selama ini, jalankan sesuai makom masing-masing. Tapi di situ harus ada nilai ibadah. Di situ yang membedakan hanya di sini niat. Pak Bupati tugas, saya tugas, karena apa? Saya dapat amanat dari rakyat saya, 900.000 orang memberi amanat kepada saya mengatur mereka. Maka jangan dianggap setiap Pak Bupati pergi kantor kalah dengan Pak Kiai yang ngaji di masjid. Yang membedakan mana? Sini. Maka ada dawuh, banyak sekali amal yang bentuknya adalah amal dunia, tapi bisa menjadi amal akhirat bi husnin niat. Tapi tidak sedikit pula amal yang bentuknya amal akhirat menjadi amal dunia. Artinya ketika kita wafat tidak ada hasilnya sama sekali, bisuin niat. Maka orang yang punya anggapan orang tasawuf itu menghalangi kemajuan karena manusia disuruh ibadah toh, tidak boleh kerja, keliru. Silakan kerja, gali kekayaan yang ada. Allah menciptakan semua yang ada di bumi untuk manusia. Tapi jangan sekali-kali itu dalam rangka memuaskan nafsu. Tapi semua untuk mencari ridho Allah. Ini tahqiqul ubudiyah. Lek wis ngoten, yang ketiga taghyirul yakin ilal akhirah, minat dunya ilal akhirah. Kita harus yakin, merubah pola pikir dan keyakinan terhadap akhirat, meninggalkan keyakinan di dunia. Lah, untuk meraih ini sering-sering baca zikir la ilaha illallah, ikut thariqah. Sering-sering mendengarkan ceramah atau baca-baca kitab yang menerangkan tentang la ilaha il, amalkan sekuatnya, semampunya. Yang terakhir, sampaikan tentang la ilallah pada orang lain. Lek pun sing terakhir niki Pak, niki nembe wonten ngelmu sing diwustani laduni. Man alima wa amila wa allama, allamahullahu ma'lam ya'lam. Siapa yang tahu, diamalkan, disampaikan pada yang lain. Apa janji Rasulullah? Orang itu akan dikasih ilmu yang dimana dia belum pernah tahu sebelumnya. Ini sing disebat-sebat ngelmu laduni. Mulane para rama ya iki ora sempat mutolaah. Panjenengan pirsa Mbah Harir. Lek mutolaah sepundi?
Bakdo ndugeni hajatan tamu sampun nenggo. Bakdo tamu mucal murid. Bakdo mucal murid wonten tamu malih. Leng mutolaah teng pundi? Saking pundi tambahi ilmu? Alima, amila, allama. Kita pahami la ilaha illallah, kita buktikan, kita sampaikan pada yang belum mengetahui. Lek sampun ngoten niki mangke nyumber sing namine napa ngelmu. Sampun hafal Quran, ketahui maknanya, jalankan, sampaikan pada yang belum tahu. Maka orang yang hafal Quran akan sendirinya ilmunya nyumber. Iki diwestani napa? Laduni. Ora kok kepengen ilmu laduni ijazah poso 3 sasi. Sing lucu, sing wae ijazah ilmu laduni ora laduni. Nggih. Lah wong golek ijazah ilmu laduni ingkang maringi ijazah ilmu laduni mboten gadah ilmu laduni. Padha karo sampean tumbas obat brengos sing dodol ora brengosen. Lah kok mbok kuku? Nggih napa mboten? Lah nek jenengan tumbas obat jenggot sing dodol kula, ya macem. Wah iya iku wis hasil. Nggih napa mboten? Ada mriki. La ilaha illallah. Badhe niku lajeng napa wau? Muhammadur Rasul. Niki inti saking Al-Qur'an. Loro niki intinipun. Karena Rasulullah huwal Qur'an, Al-Qur'an huwa Rasul, maka ayat-ayat yang menerangkan tentang Al-Qur'an sama dengan menerangkan tentang Rasulullah. Nggih wonten tamu saking tebih. Rawuh dugi Madinah, tamu niki mboten meningi Kanjeng Nabi. Lajeng tangkleng sahabat, "Kaifa kana Rasulullah?" Wahai para sahabat, saya orang jauh. Saya sudah tidak menemui Rasulullah, tapi saya ingin tahu Rasulullah itu seperti apa. Sahabat tidak ada yang bisa jawab. Karena Rasulullah tidak cukup diterangkan dalam waktu 10 tahun. Rasulullah tidak mampu diterangkan dengan waktu 60 tahun. Maka sahabat bingung, sudahlah tamu ini bawa saja ke Siti Aisyah. Sampaikan ke Siti Aisyah. Apa kata Siti Aisyah? Kana Rasulullah khuluquhul Quran. Lek sampean kepengen roh Kanjeng Nabi, Quran pahami. Seberapa kamu mampu memahami Al-Quran, seberapa kamu paham tentang Rasulullah. Benar. Maka wong Jawa mengatakan beliau adalah dui tunggal, two in one. Ini Kanjeng Nabi kalih al Muhammadur Rasulullah. Arti dari Muhammadur Rasulullah, la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Muhammadur Rasulullah, la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah. La ilaha illallah, mboten enten zat sing berhak disembah kejaba Allah. Muhammadur Rasulullah, mboten enten priyantun sing berhak ditiru kejawi Kanjeng Nabi. Karena apa? Jangankan kita milai Nabi Adam ngantos dugi Nabi Isa sedaya nderekake Kanjeng. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Tidak ada akhlakul karimah yang dijalankan seluruh manusia. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud, kecuali semuanya itu tadinya mengambil dari Rasulullah. Maka Rasulullah mendapat gelar Imamul Anbiya wal Mursalin, gurunya semua Nabi Rasul. Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpinnya semua Nabi Rasul. Karena beliau semua mengikuti Rasulullah. Yang menjadi pertanyaan, kapan beliau mengikuti?
ketika fi alamil arwah niki dawe Habib Umar bin Hafid. Fi alamil arwah niki para nabi sempat melihat Rasulullah dan mengikuti jejak beliau. Muhammadur Rasulullah la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah. Ulama ahli tasawuf damel istilah Muhammadur Rasulullah adalah Thariqul Ubudiyah. Thariqul Ubudiyah artinya jalan bagi siapa saja yang kepingin menyelesaikan hidup masih berada pada posisi Abdullah yang sebenarnya itu jalannya hanya satu, mengikuti Rasulullah. Niki namanya Thariqul Ubudiyah. Karena Allah tidak memberi contoh 2, 3 sampai 5 apalagi sampai lebih dari 5, tapi Allah hanya memberikan contoh pada satu orang. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Terus entuk bonus wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya pramila pesantren ingkang ahlus sunnah wal jamaah teng donya pundi mawon mesti diajarkan hebatnya 2 kalimat niki nggih. Jadi setenggene Thariqul Ubudiyah teng mriku wonten syariat, wonten tarekat, wonten hakikat. Lek niki pun dipelajari kabeh, mangke minggah la ilaha illallah dadine napa ma'rifatullah. Lane al-arif billah. Romo-romo yai kita, terus Mbah Harir, Mbah Muhammad, nggih napa malih mbahipun malih ingkang gadah kitab Bafadhal, Mbah Mahfud, Mbah sing aran Bafadhal nih, Mauhibah. Niki tak mbahe Mbah Harir. Wah, luar biasa. Al-arif billah. Ba'dul ulama dawuh Imam Junaid, la yakunul arifu arifan hatta yakuna kal ardi yata'uhal birru wal fajiru was sahabi yudhillu kulla syai'in wal matari yumtiru ma yuhibbu wa ma la yuhibbu. Seseorang tidak akan dikatakan arif billah kecuali ketika beliau mampu seperti bumi diinjak siapapun mau. Bumi niki masya Allah didai wong bar salat ya purun, dilewati wong bar mendem ya purun. Nggih mboten. Dilewati wong mangkat akad nikah ya purun, dilewati wong mangkat ape zina nggih. Orang iki ape zina dikuipatno mboten. Artinya ora kok berarti wong bener disalah, wong salah dibenerno mboten. Tapi al-arif billah setiap melihat apa saja yang nampak adalah Allah. Maka tidak berani menghina orang kafir. Hari ini kafir, besok pagi masuk Islam, siapa tahu. Ini al-arif billah. Wasahabi, beliau bagaikan mendung. Yudhillu kulla syai', ngaup-ngaupi sedaya perkara. Nggih, lane wong arif billah iku nyawang asu mawon nangis. Muwa asu elek-eleke mah lho ora ana wong misah kejaba nganggo napa asu. Ning al arif billah nyawang asu nangis. Ya Allah. Asu niki mbek ngoten Gusti ning gadah keistimewaan. Asu niku duwe sifat sing nek dienggo manusa dadi wali. Nggih, betah ngeleh. Betah melek. Asu niku bar jaga sedalu rina ora turu. Kucing sedalu nginceh tikus tapi rina turu ngajak jam 12. Nggih. Mulane ana manusa sing madzhab kucing ya ana. Nek bengi ngo karambol ngo sekak esuk turu. Madzhabe napa? Nggih. Ora ana kewan taat nang jeragan kaya asu. Jeragan tumbas kursi, asune merak diomongi, kowe aja munggah kene ya, selawase ra wani munggah. Coba kucing. Lho kemanten digekno kamar wapi kanggo malam pertama. Kemantene dijejerno kucinge ngising nang kamarmu.
Iki napa mboten? Ora ditutup nggo ngising kucing. Mboten enten ketaatan ring jeragan kaya asu, dijak nguber garangan bose muni. Engko nek entuk aja pangan ya. Ngono niku entuk dituwek tok ora dipateni. Diserahno bose. Niki bos wis entuk, Bos. Bareng dijaluk asune lunga. Oh, rupane kok meh padha, Bos ngono. Gitu nggih. Dadi iki asu. Mulane ahli tasawuf pirsa asu nangis. Apike sipate asu. Mung sayange kok najise mugol dinggo pisoan wong sak mergo kewan sing khianat nomor setunggal teng kapale Nabi Nuh niku asu. Dadi Nabi Nuh ndamel pengumuman iki engko banjire suwe ya 6 wulan 10 dina kowe aja do kumpul bojo, engko kowe nek do manak kapale ra kamot. Dadak sing khianat kumpul bojo asu. Mulane nggo pisoan wong sak donya. Sampeyan nate pirsa wong Arab misa. Nggih ngangge asu. Lho itu meneh wong Jawa, wah andese ra karuan. Wong Madura nek misa nggih ngangge asu. Wong Inggris nek misa ngangge asu. Kok kewan sing khianat nomor 1 teng kapale Nabi Nuh niku sinten? Asu. Sing ngonangi kucing. Mulane kucing diinting-inting napa? Asu. Lah kucing ngeler-ngeler cacate wong liya. Mulane kucing angger ape kumpul bojone mesti konangan wong gemboran. Piye to nek pitik wedhus angger meneng-menengan hasil ngono. Kucing gemboran geger baris konangan wong beral lagi kasil. Kok ndeke buka aibe sinten? Asu, paham nggih. Niku sing cerita Mbah Yai. Kula golek kitabe urung nemu. Ning kula yakin Mbah Yai niku mboten mboten ngarang. Ora kaya cerita ngarang-ngarang sing kanggo ngerem-rem santri sing duwite mentek niku. Nggih, engko santri ku anggere duwite kare sithik geger kudu mulai. Mulane nek ana santri kok kasan niku malah perlu dicurigai. Lho anakmu kok ora mulai yo jebul dolanane HP wae ngondelik. Pondok wis dilarang dititipno tanggane. Lho. Iki jaman kula ngoten nggih. Lah tenggene Muhammadur Rasulullah diwestani thariqul ubudiyah, jalan untuk bagaimana kita ini mampu menyelesaikan hidup dalam posisi Abdullah sampai wafat. Niki sulit, Pak. Kula jenengan nembe diundang bos wis lali nek Abdullah. Mereka kadang sing medal sombonge, pantes tah Abdullah sombong. Pantes tah budak sombong, mboten pantes. Tapi karena terbawa dengan jabatan yang sedang disandang, dia lupa bahwa kita ini Abdullah dan harus selesai pada akhir hayat kita masih dalam posisi Abdullah. Itu jalannya tidak 2, tidak 3, hanya 1, ikuti Rasulullah. Orang akan mudah mengikuti Rasulullah sepindah lek pun cinta datang Kanjeng. Mungkin tidak ada orang membenci orang kemudian mengikuti langkahnya? Mohal. Kalau kita sudah betul-betul cinta pada Rasulullah, jangankan dikasih uang, ditarik uang, dengan rela hati menyerahkan. Ingin tahu siapa beliau? Abu Bakar As-Siddiq. Membawa semua kekayaan yang ada di rumah yang berbentuk dinar diserahkan kepada Rasulullah tanpa memikir nanti sana akan makan apa, karena masih ada Allah. Jadi cinta diawali sepindah memperbanyak baca sholawat. Apakah itu sudah mencintai Rasulullah? Belum. Itu baru simbol-simbol cinta. Simbol-simbol cinta setiap saat ingat dan menyebut namanya, itu baru simbol. Ya, sampai menjadi nyanyian. Masih ingat? Aku mau tidur
Ingat kamu Nyok, aku sedang makan. Ingat kamu Nyok. Ya, itu karena simbol cinta. Apa sudah cinta? Belum. Al-mahabbah laha ma'nan zahir walaha ma'nan batin. Zahirul mahabbah zillatun wa khudu'un amamal mahbub, wa batinul mahabbah quwwatun azimatun fi daf'il mahbub. Cinta ada makna zahir, ada makna batin. Kula remen gawe bahasa cinta ada simbol dan hakikat. Zahirnya cinta rasa rendah diri dan hina di depan orang yang dicintai. Hakikat cinta kekuatan besar di dalam membela orang yang dicintai. Siapa pecinta-pecinta Rasulullah? Beliau yang menghidupkan sunnah beliau. Baca sholawat itu sudah dilalui sekian puluh tahun yang lalu. Memperbanyak sholawat itu pekerjaan tiap harinya. Tapi seberapa kita mampu menghidupkan sunnah Rasulullah, itulah hakikat cinta. Lek ana bocah dikawinno, terus ditangkleti, kowe seneng nang ambek bojomu, remen Pak. Buktine apa? Kula angger bakda subuh siram. Itu simbol cinta. Buktikan kalau kamu cinta dengan istrimu, cukupi kehidupannya. Bela kalau ada orang mau mengganggu. Jangankan kau sentuh tubuhnya, kau lihat saja akan saya penggal lehermu. Ini hakikat cinta. Dia sakit, akan saya antar, akan saya tunggui sampai sembuh, walaupun aku harus menjual tanah pemberian dari ayahku. Niki hakikat cinta. Lek kula jenengan diundang adzan nok masjid, lah kok izin nerusno gawean. Itu cinta palsu. Oke. Kula jenengan mengaku mencintai Rasulullah, nuwun sewu, Ramadan ora poso. Itu awal pengkhianat cinta itu. Awal pengkhianat cinta. Apalagi yang wajib, yang hukumnya sunnah-sunnah saja, ketika kita tidak punya kepedulian di situ, artinya kita mengkhianati Rasulullah. Itu mahabbah, tidak semudah yang kita bayangkan kita mengucapkan cinta. Maka Muhammadur Rasulullah tariqul ubudiyah. Setelah memperbanyak baca sholawat, sering-sering mendengarkan mauidhah, baca buku, baca kitab tentang Rasulullah. Amalkan sunnah Rasul, sampaikan pada yang lain. Lek wis ngoten hasil hakikatul mahabbah. Niki wangsule dados setunggal man alima wa amila wa allama allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Nggih. Lah teng pondok pesantren ngenten niki prinsip ngenten niki diterapkan, Pak. Belajari sholat duha, langsung sholat duha. Nggih. Di pesantren ngoten. Makanya nanti akan menjadi hilang ilmu ketika ilmu hanya sebuah pengalaman. Nggih, paham, ngerti nek ana sholat duha ning ora tau duhanan. Ini artinya ilmu hanya ditumpuk sebagai pengalaman. Maka zaman akhir ilmu akan diseminarkan, dan setelah seminar selesai, seminar tentang zakat, bar seminar ora zakat. Seminar tentang kerukunan umat Islam, bar seminar tukaran, bahkan di tengah-tengah seminar pun bertengkar. Ini hilangnya ilmu. Maka Al-Quran datang memuliakan manusia. Jadi summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Mudah-mudahan para santri yang masih di sini, yang sudah boyong, Allah memudahkan semuanya. Allah menjadikan beliau-beliau sebagai pembawa panji-panji Islam, karena hamilul Quran hamilu rayatil Islam.
Dalem nyuwun maaf ingkang kathah niki wekdalipun sampun meh setengah gangsal nggih. Niki nek dilanjutno kula kuwatos mangke jenengan dugi ngriya kesurupan kabeh. Mbok menawi gadah lepat nyuwun maaf, dalem nyuwun ampun kondur nek dereng didongani. Dalem nyuwun ingkang donga Habib Abdurrahman. Fadhal. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha bil-qabul al-hadhihi an-niyya wa ala kulli niyyatin salihah ila hadratin Nabi al-Mustafa wal-Murtada Sayyidina Taha Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. حمدا حامدين حمدا ناعمين حمدا ذاكرين حمدا شاكرين حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم يا الله يا سميع الدعاء. اللهم بحق الفاتحة بكرامة الفاتحة بمعجزة الفاتحة بنور الفاتحة بسر الفاتحة بشفاعة الفاتحة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ورحمنا كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات مسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنما قريب مجيب دعوات ويقضي الحاجات ويقضي حاجاتنا يا الله ويقضي حاجاتنا يا رحمن ويقضي حاجاتنا يا رحيم ويقضي حاجاتنا يا غفور رحيم يا تواب رحيم يا عفو كريم يا فتاح يا رزاق يا مغني يا وهاب. حاجاتنا إليك كثير يا الله من در الآخرة. اللهم يا الله يا من أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم إنا نسألك إيمانا داعما ويقينا صادقا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا جميلا. يا الله يا فتاح يا رزاق. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم يا الله يا سميع الدعاء. اللهم نور قلوبنا وقوالبنا من الضغى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان. اللهم يا الله يا سميع الدعاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فرحنا في الدنيا والآخرة. اللهم يا الله يا سميع الدعاء. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رحيم يا ستار يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلنا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وبالله التوفيق والهداية فمنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara yang terakhir, penutup, marilah kita tutup bersama-sama dengan membaca hamdalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kami sebagai pembawa acara, apabila ada kekurangan atau kekhilafan, baik akwal ataupun ahwal, disengaja atau tidak, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wallahu yuwaffiquna ila tariqihil qawim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.